Pensé que mi vida en Granada era un equilibrio precario, sostenido por el silencio y las mentiras que me contaba a mí mismo cada mañana al mirarme en el espejo agrietado de mi baño. Hasta que esa noche de tormenta, cuando el trueno retumbó como un veredicto divino sobre la Alhambra. Mi hermana Elena murió en un accidente de coche en la autopista de Málaga, dejando atrás un viudo destrozado y una casa que de repente se sentía demasiado grande para mí solo. Y entonces llegó Iván, su marido, mi cuñado heterosexual, con los ojos rojos y una maleta en la mano, pidiéndome refugio. Fernando, solo unas noches, por favor. No sé a dónde ir. No era solo refugio lo que buscaba, era un salvavidas en medio del naufragio. Y yo, con mi secreto enterrado como las raíces de un olivo centenario bajo el albaicín, se lo ofrecí sin pensarlo dos veces. Elena y yo éramos lo único que quedaba de nuestra familia, ella, la heterosexual radiante que se casó con Iván en una boda bajo los arcos de la catedral. Yo, el hermano gay que fingía sonrisas en las fotos familiares mientras mi corazón latía al ritmo de miradas robadas en los bares de la calle Elvira. Vivíamos en un piso viejo en el barrio del Realejo, con vistas a los jardines del Generalife que en primavera explotaban en rosas y jazmines. Pero en invierno, como ahora, el viento del Sierra Nevada se colaba por las rendijas y congelaba los huesos. Elena había sido mi ancla, la que me defendía de los chismes de la vecina doña Carmen, la que me cubría cuando volvía tarde de las noches en las que buscaba consuelo en cuerpos anónimos. Fernando, algún día encontrarás a alguien que te vea de verdad, me decía, ajena a que su marido, con su mandíbula cuadrada y sus manos callosas de carpintero, ya me había mirado de una forma que no podía borrar de mi mente. Iván era el epítome del hombre andaluz, alto, moreno, con esa piel tostada por el sol de las obras en las que restauraba fachadas moriscas en el casco antiguo. Se habían conocido en una feria de junio, cuando Elena bailaba sevillanas con un vestido rojo que hacía girar cabezas. Y él, con una cerveza en la mano, la invitó a un chupito de anís. Se casaron al año. Y yo fui el padrino que sonrió mientras mi pecho se oprimía como una prensa. Siempre lo había admirado en secreto, su risa ronca que llenaba las tabernas, su forma de arreglar el grifo que goteaba en mi cocina sin pedir nada a cambio. Pero era heterosexual, casado con mi hermana. Y yo era solo el cuñado excéntrico, el que coleccionaba libros de Lorca y pintaba acuarelas de los miradores del Sacromonte. Eres como un poeta incomprendido, Fernando. Me bromeaba Elena. Pero Iván nunca decía nada. Solo me observaba con esos ojos verdes que parecían perforar las paredes de mi armario metafórico. Después del funeral, el piso se convirtió en un mausoleo de recuerdos, el aroma a azahar marchito de su perfume en el armario, las tazas de café a medio beber en la mesa de la cocina. Iván se quedó. Al principio con excusas, necesito ordenar sus cosas. No puedo volver a nuestro piso en el Zaidín sin ella. Dormía en el sofá del salón, envuelto en una manta que yo le prestaba. Y por las mañanas lo encontraba acurrucado, con el pecho subiendo y bajando en un ritmo que me hipnotizaba desde la puerta de mi habitación. Intentaba mantener la distancia, cocinaba paella para dos. Hablábamos de fútbol, el Granada CF contra el Barça. Siempre un tema seguro. Pero el aire se cargaba de algo indefinible, como la electricidad antes de una tormenta en las cuevas del Sacromonte. Él bebía más de lo habitual. Un Rioja tinto que compartíamos en silencio frente a la tele. Y yo fingía no notar cómo su rodilla rozaba la mía accidentalmente bajo la mesa baja de madera de olivo. Las noches eran lo peor. Yo me encerraba en mi habitación,
con las paredes cubiertas de pósters descoloridos de Almodóvar y retratos de jóvenes amantes en blanco y negro. Y escuchaba sus ronquidos irregulares desde el salón. Mi cuerpo traicionaba mi mente, sueños febriles donde sus manos callosas me tocaban no como cuñado, sino como amante. Y me despertaba sudado, con el corazón martilleando contra las costillas. Esto es enfermizo, me repetía, recordando las palabras de mi terapeuta en la clínica de la calle Pólvora: Fernando, el duelo por tu hermana se mezcla con tu soledad. No confundas el vacío con deseo. Pero ¿y si no era confusión? ¿Y si era el destino burlándose de mí? Poniéndolo allí, vulnerable, a solo unos metros de mi cama? Una semana después del entierro, la presión empezó a acumularse como la niebla en el Valle del Darro. Doña Carmen, la vecina del piso de abajo, con su rosario eterno y su lengua viperina, me acorraló en el portal. ¿Y ese hombre qué hace aquí todavía? ¿No tiene familia propia? Cuidado, Fernando, que la gente habla. ¿Hablaba? Sí, en el mercado de la Plaza Nueva, donde compraba aceitunas y jamón. Las miradas se clavaban en mí como cuchillos. Pobre Elena, muriendo sola mientras su marido duerme en casa del hermano soltero. ¿Soltero?, decían. Pero nunca el gay, en Granada. El armario era de roble macizo, tallado con siglos de tradición católica y machismo andaluz. Yo asentía. Sonreía. Pagaba mis compras y subía las escaleras con las bolsas pesando como plomo, imaginando cómo sería confesarle a Iván la verdad que me carcomía, que lo deseaba desde el día que lo vi cargar las maletas de la luna de miel en el aeropuerto de Almería. Él, ajeno a todo, se hundía en su duelo a su manera, trabajando de sol a sol en un taller de ebanistería en el Albaicín, volviendo con las manos manchadas de barniz y el olor a madera fresca que impregnaba el piso como un bálsamo. Gracias por esto, Fernando, me decía al sentarse a la mesa, con esa voz grave que resonaba en mi pecho. Elena siempre decía que eras el mejor hermano del mundo. El mejor, el que lavaba su ropa sucia, el que le preparaba el almuerzo en una fiambrera de latón, el que fingía no ver las botellas vacías acumulándose en la encimera. Pero en esos momentos, cuando sus ojos se nublaban recordándola, yo sentía una punzada de celos irracional. ¿Por qué no me miró nunca así a mí? ¿Por qué su heterosexualidad era una muralla que yo no podía escalar? ¿Ni con toda la poesía de Lorca en las venas? La densa acumulación de silencio se rompía en fragmentos pequeños, como las grietas en el techo de mi habitación después de las lluvias torrenciales. Una noche, después de una discusión tonta sobre si el Real Madrid merecía la Liga, él defendiendo a ultranza al Barça por su pasado en Barcelona, yo burlándome de su acento catalán fingido. El alcohol soltó las riendas. Estábamos en el balcón diminuto, fumando cigarrillos sin filtro que olían a tabaco negro y recuerdos, con la alhambra iluminada como un sueño febril a lo lejos. ¿Sabes, Fernando?, dijo de repente, apagando el cigarro contra la barandilla oxidada. Elena y yo a veces discutíamos por ti. Mi corazón se detuvo. El humo se atascó en mi garganta. ¿Por mí? ¿Qué quieres decir? Se giró hacia mí, su silueta recortada contra las luces de la ciudad. Y por primera vez vi la grieta en su armadura, un temblor en la mandíbula. Una vulnerabilidad que no era solo duelo. Ella decía que estabas solo, que necesitabas a alguien. Yo no sabía cómo ayudarte. Eres su hermano. Pero a veces me miras como si
No terminó la frase. El viento ululó entre los geranios marchitos de las macetas. Y yo sentí el mundo inclinarse bajo mis pies. ¿Me había visto? Había notado las pausas en mis oraciones. Las excusas para rozar su hombro al pasar el salero. Iván. Yo. Balbuceé. Pero él ya se había dado la vuelta. Entrando en el piso con pasos pesados que hicieron crujir el suelo de baldosas hidráulicas. Esa noche no dormí. Me quedé en la cama. Con el edredón apretado contra el pecho como un escudo. Reproduciendo la conversación en bucle, su voz ronca. El humo curvándose en espirales. La alhambra testigo muda de mi ruina inminente. Al amanecer. Cuando el sol tiñó de oro las colinas. Lo oí moverse en el salón, el clic del encendedor. El suspiro ahogado de quien carga un peso invisible. Bajé a la cocina fingiendo normalidad. Preparando café en la cafetera italiana que Elena me regaló por mi cumpleaños. Buenos días. Murmuré. Evitando sus ojos. Él asintió. Con ojeras como surcos en la tierra árida. Y se sentó a la mesa con una taza humeante. Anoche. Lo siento. Estaba borracho. Olvídalo. Pero no se olvida. El silencio que siguió fue espeso. Cargado de palabras no dichas. Como el aire antes de una tormenta de arena en el desierto de Almería. Los días se estiraron en una rutina tortuosa. Él salía temprano al taller. Yo daba clases de literatura en el Instituto del Zaidín, Federico García Lorca. Ironía del destino. A adolescentes que me miraban con la misma curiosidad distante que yo sentía por mi propia vida. Por las tardes. Compartíamos la cena, gazpacho frío en verano. Pero ahora en diciembre. Un cocido andaluz que hervía en la olla como mis emociones reprimidas. Hablábamos de todo y de nada, el precio del pan en el mercado de San Agustín. Las procesiones de Semana Santa que se acercaban. Pero nunca de Elena. Nunca de esa noche en el balcón. La presión crecía como la hiedra que trepaba por las paredes del piso. Asfixiando las grietas. Yo me perdía en mis acuarelas. Pintando miradores vacíos donde figuras anónimas se besaban bajo la luna. Y él se refugiaba en el garaje improvisado que había montado en el trastero. Tallando una caja de madera para las cenizas de Elena. Una tarde. Lo encontré allí. Con virutas por el suelo como nieve sucia. Las manos sangrando de un corte superficial. Déjame ver. Dije. Acercándome más de lo prudente. Limpiando la herida con un trapo empapado en agua oxigenada. Sus dedos se cerraron alrededor de mi muñeca. No con fuerza. Sino con una ternura que me desarmó. Fernando. ¿Por qué eres tan bueno conmigo? No lo merezco. Su aliento olía a serrín y a whisky escondido. Y por un segundo. El mundo se redujo a ese contacto, piel contra piel. Pulso contra pulso. Retrocedí como si me hubiera quemado. Murmurando excusas sobre la cena. Esa noche. Solo en mi habitación. Me masturbé pensando en él, en su pecho ancho bajo la camisa desabotonada. En sus labios entreabiertos en un gemido imaginario. Y el orgasmo llegó con lágrimas. Un sollozo ahogado en la almohada. Eres un monstruo. Me dije. Recordando las homilías del cura en la misa del funeral, el amor verdadero no codicia lo ajeno. ¿Pero era codicia o era amor? En Granada. Donde Lorca amó en secreto y murió por ello. Las líneas entre pecado y pasión se difuminaban como la niebla en el río Genil. Las semanas se convirtieron en un pulso errático.
Un vaivén entre la cercanía y el abismo. Iván empezó a salir más, noches en las tascas del Campo del Príncipe, volviendo con el olor a fritanga y a perfume barato de alguna conquista efímera. Solo para olvidar. Me confesaba al amanecer, colapsando en el sofá con la ropa arrugada. Yo lo cubría con la manta, rozando su cabello revuelto. Y odiaba a las mujeres invisibles que lo tocaban donde yo no podía. Mi propia vida se contraía, cancelé citas en las apps de gay de la ciudad, un barquero tatuado en el Paseo de los Tristes, un profesor de flamenco en las cuevas. Porque ¿cómo podría desear a otro cuando él estaba allí? ¿Durmiendo a metros de distancia? Una mañana de enero, con la Sierra Nevada tiñendo el horizonte de blanco. Doña Carmen subió con un plato de migas caseras, para el viudo. Dile que se cuide. Pero sus ojos se detuvieron en mí. En la forma en que Iván y yo compartíamos la cocina como una pareja establecida. Cuidado con las lenguas. Mijo. En este barrio, las apariencias son todo. Bajé la cabeza, mascullando gracias. Pero el veneno se filtró, esa tarde, en el supermercado de la calle Arabial. Una antigua alumna de Elena me preguntó con falsa dulzura, ¿Iván se queda mucho? Debes estar cansado de tanto cuidar. El doble sentido me golpeó como un puñetazo. Y volví a casa con las bolsas temblando en las manos. El corazón latiendo con furia contenida. Iván lo notó esa noche. Durante la cena, un salmorejo espeso que se pegaba al paladar como mi culpa. Estás raro, Fernando. ¿Pasa algo? Negué con la cabeza. Pero las palabras brotaron como un dique roto, la gente habla. Dicen que eres mi invitado permanente. Que Elena ni siquiera está fría en la tumba y ya. No terminé. Él dejó la cuchara, su rostro endureciéndose como la piedra caliza de la Alhambra. Que digan lo que quieran. Tú eres familia. ¿O es que te molesta tenerme aquí? Sus ojos. Esos ojos verdes que me perseguían en sueños. Me desafiaban. Y por un instante vi el abismo, confesar. O hundirme en el silencio eterno. Eres mi cuñado. Respondí. La voz quebrada. Heterosexual. ¿Y yo? Solo intento ayudar. La palabra de heterosexual colgaba en el aire como un insulto. Y él se levantó bruscamente, derribando la silla con un estruendo que reverberó en las paredes. ¿Ayudar? ¿Eso es todo? ¿O hay algo más que no me dices? ¿Fernando? Salió dando un portazo, bajando las escaleras hacia la noche helada de Granada. Y yo me quedé allí, con el salmorejo enfriándose, las lágrimas cayendo en el plato como gotas de lluvia en el darro. Había herido al hombre que amaba. Y el silencio que siguió fue el más ensordecedor de todos, horas de espera. Cigarrillos consumidos en el balcón. Imaginando su cuerpo roto en una zanja del río. Volvió al alba, tambaleándose, con el abrigo manchado de barro y un hematoma floreciendo en la mejilla. Una pelea en la taberna, murmuró, colapsando en el sofá. Lo ayudé a desvestirse, camisa desabotonada, pantalones caídos. Y por primera vez vi su cuerpo desnudo, cicatrices de la infancia en las costillas. Vello oscuro bajando hasta la ingle. Un hombre vulnerable que me cortaba la respiración. No me dejes solo, susurró mientras lo cubría. Y sus dedos se enredaron en los míos. Un gesto que duró eternidades. Me quedé allí,
sentado en el suelo junto al sofá. Hasta que su respiración se estabilizó. Y en esa quietud, juré que guardaría el secreto, mi amor. Su dolor. Nuestra frágil coexistencia. Pero los juramentos en Granada se rompen como las olas contra las playas de la costa tropical. La primavera llegó temprana ese año. Con jazmines perfumando las calles del Realejo y procesiones de vírgenes llorando lágrimas de cera en las esquinas. Iván encontró trabajo estable en una restauración en la Casa de los Tiros. Y yo, con el sueldo de mis clases, pagaba las facturas que se acumulaban como deudas emocionales. La rutina se asentó en una falsa paz, mañanas de café compartido. Tardes en las que él tallaba madera mientras yo leía en voz alta fragmentos de Bodas de Sangre, irónico. Sí. Pero su risa ronca al oír las pasiones truncadas me hacía sentir vivo. Sin embargo, el deseo era un animal acorralado, arañando desde dentro. Una noche de Semana Santa, con el tamborileo de las saetas resonando desde la plaza de San Nicolás, volvimos borrachos de una cena en la taberna del Nasrid, donde el vino de la Alpujarra fluía como sangre. Él se apoyó en mí al subir las escaleras, su brazo alrededor de mi cintura, y en el umbral del piso. Sus labios rozaron mi oreja, eres lo único que me queda. Fernando. El mundo se detuvo. Lo ayudé a entrar. Lo senté en el sofá. Pero en lugar de retirarme, me arrodillé frente a él. Mis manos en sus rodillas. Iván. Hay algo que debo decirte. Mi voz era un hilo. El corazón un tambor de procesión. Sus ojos se clavaron en los míos, nublados por el vino y algo más profundo. Dilo. Entonces, las palabras se atascaron, te quiero. No como cuñado. ¿Cómo? Un hombre ama a otro. El silencio que siguió fue un abismo, roto solo por el eco distante de una saeta, madre. Por tu hijo clavo en el pecho. Él se levantó lentamente. Su rostro una máscara de confusión y rabia. ¿Qué coño dices? ¿Estás loco? Soy heterosexual. Joder. Era tu hermana. Sus palabras me azotaron como un látigo. Y retrocedí, tropezando con la alfombra persa que Elena trajo de Marruecos. Lo sé. Lo sé. Pero no puedo más. Salió de nuevo, la puerta cerrándose como un veredicto final. Y yo me derrumbé en el suelo, el vómito subiendo por mi garganta amarga. El secreto estaba al aire, expuesto como un crucifijo en procesión. Y el precio sería todo, nuestra amistad. El recuerdo de Elena. La frágil ilusión de familia. Lloré hasta el amanecer, con la alhambra velando desde la ventana como una reina indiferente. Y supe que había cruzado la línea, del duelo al desastre. Del silencio al grito mudo del alma. Los días siguientes fueron un infierno envuelto en cortesía helada. Iván volvía tarde. Dormía en el sofá sin mirarme. Y yo vagaba por Granada como un fantasma, clases mecánicas en el instituto. Paseos solitarios por los miradores del Albaicín donde parejas heterosexuales se besaban sin pudor. El barrio bullía de rumores, doña Carmen había oído el portazo. Y su rosario ahora incluía plegarias por el pecado en la casa del pobre Fernando. Intenté hablar con él. Dejar notas en la cocina, lo siento. No quise herirte. Pero las encontraba arrugadas en la basura, junto a botellas vacías de Mau. La grieta se ensanchó una noche de mayo, cuando el calor del verano prematuro hacía sudar las paredes de estuco.
Regresé de una exposición en el centro Lorca, oliendo a óleo y a vino blanco. Y lo encontré en el salón, rodeado de cajas, la ropa de Elena empaquetada. Fotos enmarcadas listas para ser enviadas a su familia en Barcelona. Me voy mañana, dijo sin preámbulos, sin levantar la vista. He alquilado un piso en el centro. No puedo quedarme aquí. Su voz era plana, como el darro seco en verano. Y algo en mí se rompió, no con rabia, sino con una resignación que dolía más que cualquier puñetazo. ¿Por mí?, pregunté, dejando caer mi bolso en el suelo. Él se enderezó. Por primera vez enfrentándome de frente, ojeras profundas. La barba de 3 días sombreando su mandíbula. Sí y no. Por Elena. Por mí. ¿Esto? Lo que dijiste. Me ha hecho ver cosas que no quiero ver. Se pasó la mano por el cabello. Un gesto de derrota. ¿Sabes lo que es despertarte cada noche pensando en los labios de tu cuñado? ¿Sentir que tu mundo se tambalea porque un hombre te mira como si fueras su salvación? Sus palabras me helaron, no rechazo, sino confesión velada. ¿Tú también? No respondió. En cambio, dio un paso adelante, su mano alzándose como para golpear, pero aterrizando suave en mi hombro. Eres familia, Fernando. Pero esto nos destruiría a los dos. A Elena la estamos traicionando con cada mirada. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y las mías siguieron el camino. Un río salado que nos unía en el dolor. Nos abrazamos entonces. No como amantes, sino como náufragos, su pecho contra el mío. Sollozos ahogados en camisas empapadas. El aroma a madera y a jazmín mezclándose en el aire cargado. Duró minutos. O quizás horas. Hasta que se apartó, recogiendo su chaqueta. Adiós, Fernando. Cuídate. La puerta se cerró por última vez. Y el piso se vació de su presencia como si un vendaval hubiera barrido el polvo acumulado. Me senté en el suelo, rodeado de cajas a medio cerrar. Y el peso de la verdad me aplastó, había amado lo imposible. Y ahora pagaba con la soledad absoluta. Esa noche, caminé hasta el mirador de San Nicolás, donde turistas aplaudían la Alhambra iluminada, ajenos a los abismos del corazón humano. Me apoyé en la barandilla, el viento secando mis lágrimas. Y susurré al vacío, lo siento. Elena. Lo siento. Iván. Lo siento. ¿Yo? El verano de 2025 en Granada fue un horno implacable, con el sol castigando las tejas rojas del Realejo como un dios vengativo. El piso, ahora solo mío, se convirtió en una cáscara hueca, ecos de risas pasadas en las paredes. El sofá con la marca indeleble de su cuerpo. Intenté llenar el vacío con rutinas, clases de verano en el instituto, donde enseñaba a niños de instituto sobre el amor prohibido en las obras de Goytisolo, noches en el bar gay de la calle Calderería, donde cuerpos anónimos me ofrecían olvido temporal. Pero ninguno con ojos verdes que perforaran el alma. Iván se fue a Barcelona. O eso creí, mensajes esporádicos en WhatsApp. Fotos de la Sagrada Familia con captions neutros, nuevo comienzo. Pero nunca una llamada. Nunca una grieta en la muralla que había levantado. Yo, por mi parte, me hundía en la terapia, sesiones semanales con la doctora Ruiz en su consulta con vistas al río.
donde desentrañaba el nudo de culpa y deseo. El amor no elige. Fernando. Me decía. Con su voz suave como el aceite de oliva. Pero tú sí puedes elegir sanar. Sanar, la palabra sonaba a utopía en una ciudad donde las heridas sangraban siglos. Una tarde de julio. Con el calor haciendo danzar el aire sobre el asfalto. Recibí una llamada inesperada, su número. Parpadeando en la pantalla como un fantasma. Fernando. Soy yo. Su voz era ronca. Quebrada por el sol o por el tiempo. Estoy de vuelta en Granada. Por trabajo. ¿Podemos ¿Hablar? El corazón me saltó en el pecho. Un tambor de procesión fuera de ritmo. Acepté. Por masoquismo o por esperanza. Y nos citamos en una terraza del Paseo de los Tristes. Bajo la sombra de los plátanos donde el darro murmuraba secretos. Lo vi llegar, más delgado. Con el cabello más largo rozando el cuello de la camisa blanca. Pero los mismos ojos que me desarmaban. Pidió una caña fría. Yo un tinto de verano. Y el silencio inicial fue un campo minado. He estado mal. Confesó al fin. Girando el vaso entre sus dedos callosos. En Barcelona. Todo era vacío. Pensaba en ti. En lo que dijiste. Mi pulso se aceleró. El mundo reduciéndose a esa mesa de hierro forjado. ¿Y qué piensas ahora? Me miró. Directo. Sin evasivas, que no soy tan heterosexual como creía. Que Elena lo sabía. Quizás. Que te echo de menos. Fernando. No como cuñado. El mundo se inclinó. El río riendo a nuestras espaldas. No fue un beso cinematográfico, no allí. En público. Con las miradas de los camareros y los turistas. Pero su mano sobre la mía bajo la mesa fue un juramento, cálida. Firme. Prometiendo explorar el abismo juntos. Volvimos al piso al atardecer. Con el sol tiñendo la alhambra de púrpura. ¿Y en la puerta? Sus labios encontraron los míos, un beso torpe. Salado de lágrimas y vino. Que sabía a redención y a riesgo. No fue fácil. Las noches siguientes fueron un torbellino, cuerpos entrelazados en sábanas revueltas. Sus manos aprendiendo mi mapa con la reverencia de un cartógrafo, confesiones susurradas en la oscuridad. Siempre te miré. Pero el miedo era más grande. Pero el mundo exterior no perdonaba, doña Carmen nos vio entrar juntos. Y los rumores se extendieron como reguero de pólvora en el mercado de la plaza B&B Rambla. Escándalo en el Realejo. Susurraban. Y un día. Un paquete llegó, cartas de la familia de Elena en Barcelona. Palabras venenosas, monstruos. Habéis profanado su tumba. Iván se quebró esa noche. Fumando en el balcón con la mirada perdida en la sierra. No puedo. Fernando. Somos un error. Intenté retenerlo, besos. Promesas. El calor de mi cuerpo contra el suyo. Pero el amanecer lo encontró empacando de nuevo. Vuelve cuando estés listo. Le dije. La voz rota. ¿Se fue? Dejando atrás un frasco de colonia y un corazón hecho trizas. Meses después. En otoño. Con las hojas doradas cubriendo las calles como confeti melancólico. Lo vi en una procesión de la Virgen de las Angustias, portando una de las andas. Sudoroso y solemne.
Nuestras miradas se cruzaron sobre la multitud. Y en ese instante, supe que el ciclo no había terminado. Me acerqué después. En la quietud de la catedral, donde el incienso flotaba como niebla. No soy un error, le dije, tomándole la mano entre los bancos de madera pulida. Somos supervivientes. Él asintió, lágrimas surcando su rostro curtido. Lo intentaré. Por nosotros. No fue un final de cuento, la familia no volvió. Los rumores persistieron como el viento del levante. Pero en ese momento, bajo los vitrales que pintaban arcoíris en el suelo, encontramos nuestra verdad, amor en las grietas. En Granada, donde los secretos florecen como los naranjos en invierno. ¿Y ahora? Años después, con cicatrices que cuentan historias en lugar de doler. Me pregunto, ¿fue traición o liberación? ¿Amor o locura? La Alhambra sigue allí, inmutable, recordándonos que las pasiones humanas, como sus muros, resisten tormentas. Pero en el silencio de mi piso, nuestro piso, con Iván tallando una mesa para dos, sé que elegí vivir. ¿Y eso? En esta ciudad de poetas y mártires, es victoria suficiente.